Safuna ubheka phambili kona ndiyavana. Sangaphambili mntana njaja. Mama Masaka. Letheli bayaphuma namhlanje. Esasililo siyaphela namhlanje ngegama lika Yesu. Yehla Jehova kule ntente. Yehla kule ntente. Yehla Jehova kule ntente. Lampendulo ibingekho namhlanje khona ngegama lika Yesu. Makapaita siyanda. Ikamaita siyanda. Esalamehlo sonke. Hleze nguwe ngumntwana wakho. Hleze yakhala emthanza sisakubani. Kodwa ndithi uyaphuma lo mntwana ngegama lika Yesu. Xa sibona isimo sonyana wakho uyakhala. Uyakhutha kule jele ngegama lika Yesu. Awumona ethetha nawe engathethi nawe kakuhle. Kodwa ndithi uyaphuma ngegama lika Yesu. Eso simo kuso. Nanku umuntu ephuma ngegama lika Yesu. Ukhona lophuma ngegama lika Yesu. Kuvele zekuzala umuntu athi uzofonela. Kuthiwa ngomngcwabo kaSikhali ndaphuma ejele. Ngomngcwabo kaSikhali ndaphuma ejele. Ngomngcwabo kaSikhali ndaphuma ejele. Cela umntakazi Sikhali, cela umntakazi Thantsha uzothandaza. Cela nje uphambe isandla sakho. Umyeke lo kaNodlu. Lo gama lingubuza lelo. Ngiyeke ubuzala ngubani usabaphi. Kodwa mamela uThixo wakhe. Ndizothi namhlanje ngegama lika Yesu. WaseNazaretha. Lejele kuyo. Lejele kuyo. Baqale ngaphakathi. uLazaro wayefile. Wasabatshiwe. Wathi basiku Yesu. Athi Lazaro phuma. Ndizothi namhlanje phuma. Ndizothi phuma ngegama lika Yesu. Ndizothi phuma ngegama lika Yesu. Qethela tata. Bawe ingcwele egameni lika Yesu elinamandla. Ngiyathandaza Nkosi enamandla. Ngegama lika Yesu elinamandla. Ngiyathandaza Nkosi yamandla ngalo muntu ovalelekileyo ubomi bakhe obuthinjweyo nguSathana. Bawe egameni lika Jesu elinamandla sophula ibhodlela. Apho ubomi bakho obuvalele khona. Apho ubomi bakho obubotshwe khona. Siyamlanda ngamandla egama lika Jesu. Silanda impumelelo yakhe ngegama lika Yesu elinamandla. Moya wamandla thatha indawo. Sophula sonke siqalekiso esithethwayo empilweni yalo muntu. Kwakho sozabento. Kwakho sozaphumelele. Kwakho uzafenjena. Kwakho uzafengenanto. Uzafengenakhaya. Ikhaya lakhe liyavalwa. Moya wamandla ngegama lika Jesu. Sophula yonke iminyango evalwayo yobomi bakhe. Siyayiqhekeza ngamandla egama lika Jesu. Siyamkhupha kwinqwaba afanele kulo. Siyamahlutha. Thank you, Holy Spirit. Wenzekile somandla siyakholwa. Ngegama lika Jesu elinamandla. Siyakholwa Nkosi yamakhosi. Ngoba nibinjele yokufa. Ebesebekela ixesha. Ebesebekela umda. Kwathiwa kuyaphela lona ngexesha elithile. Bawa egameni lika Yesu elinamandla. Sithetha ubomi. Sithetha ubomi phezu kwakhe. Sakuthiwa sekuphelile ngempilo yakhe. Sakuthiwa uzawufa ngexesha elithile.
amaphupho